Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. September ni 22 tlawngkai ni khat zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Mindat khuapi ah bom an thlak. Ralhrang in Tamu ah an hrilawknak ding hrang tlawng siasiamah pawl training an pe. Tamu peng ah ralbawi pakhat ralthuam kengin mipi lamah a let aw. Ralhrang 30 an thi ih ralthuam thawn panga an kai. Banmau khuapi cu hlawhtling takin lakfel ngah a si zo, tiah a hmat ṭihset dita in mipi an theihter. Kawkareik peng do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung 30 an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Ralhrang in Mindat khuapi ah bom an thlak. Chin ramkulh thlanglam Mindat khuapi sung hmun hnih ah mizan September ni 21 zan ah khan ralkap kawngsil in vanzam hmangin bom pali an thlak ih inn pasarih a siat, tiah HKL Mindat in a tarlang. Mizan September ni 21 zan nazi 9 le minit 42 hrawngah veikhat le zan nazi 9 le minit 50 ah Mindat khuapi sung Sampia veng hmun hnih ah vanzam in bom an thlak. Naypyidaw Ela Air Force ihsin jet fighter pahnih an ra ih Mindat khuapi sung hmun hnih ah bom an thlak, tiah khuami pawl in an sim. Kan dung September ni 10 khalah khan ralkap kawngsil in Kanpetlet peng Khapan khua ah zan nazi 12 hrawngah vanzam in bom pathum an thlak zo ih khuasungmi pakhat in hriamhma a ngah, tiah theih a si. Ralhrang in Tamu ah an hrilawknak ding hrang tlawng siasiamah pawl training an pe. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi ah 2025 December thla ih an tuah tummi ralhrang commission ih hrilawknak lem ding hrangah tlawng siasiamah pawl ni hnih sung training an pe, tiah khuami pawl in an sim. Training cu September ni 20 zing ihsin an thawk ih September ni 21 tiang Athakati tlawng ah non-CDM tlawng siasiamah minung 208 pawl cu Myanmar electronic vote thlaknak cettham dan pawl an zirh. Vote thlaknak cettham dan training cu August ni 22 in tuah an rak tum zo. Cuih ni ah tuah thei loin tuithla ah an tuah salmi a si. Training kaitu non-CDM tlawng siasiamah pawl cu minung 200 lenglo an si, tiah thuhla theitu in a sim. Ralhrang in Tamu khuapi ah non-CDM tlawng siasiamah pawl cu vote thlaknak ding cettham dan pawl an zirh nain mipi pawl cun zianghman ah an siar lo ih a zum khal an zum lo. Cet a si tikah vote siar a ṭul nawn lo ding ih an duhduh in vote result an suah men ding. Duhtawk in mipi an bum ding tinak a si. Cahnah thawn vote thlak lai hmanah ṭhenkhat tlai cu a san thei thiam lo khal an um, tiah khuami pakhat cun a sim. Ralhrang commission cun Tamu khuapi ah hrilawknak tuah an tum nain party paziat an tel ding ti le vote thlaknak ding hmun paziat an ret ding ti cu cipciar in an phuang suak hrih lo. Khatlam ah 2025 December thla ih an tuah tummi ralhrang commission ih hrilawknak lem thawn pehpar in NUG acozah le NUCC pawl in July ni 5 ih thusuah an tuah tlangmi ahcun ralkap kawngsil ih tuah tummi hrilawknak cu hrilawknak lem men a si ih buainak luar sinsintertu a si ding, tiah thu an suah zo. Tamu peng ah ralbawi pakhat ralthuam kengin mipi lamah a let aw. Sagaing ramṭhen Tamu peng Myutit khuapi ih Khamaya 347 battalion ihsin a ṭumkhatnak P2C training ṭhehsuak ralkap thar senkhat pakhat cu meithal zun khat le cerek pawl kengin mipi lamah a let aw, tiah Tamu pengkulh battalion 2 ṭuanvo neitu in a sim. August ni 3 ah khan Myutit khuapi Cunpinta khua ah SNA pawl ih bomnak thawn hngetkho tuk ih umhmun khuar Khamaya 347 battalion ihsin ralkap thar senkhat Tanzin U cu a kut kaih meithal zun khat le cerek pawl kengin Tamu pengkulh battalion 2 hnenah a pe aw. Mipi ṭang sung ih lut ralkap thar senkhat Tanzin U cu a ṭumkhatnak P2C training ṭheh a si. A kut kaih MA1 meithal zun khat, cerek bawm pakhat le cerek 25 kengin mipi ṭang sung rak pan a si. Ralthuam rak ken thei ruangah Tamu pengkulh battalion 2 khal in laksawng ah ting 50 an rak pe ih a feh duhnak hmun a thlen tiang ṭuanvo kan laksak ding a si, tiin ṭuanvo neitu cun a sim. P2C training a ṭumkhatnak ṭhehsuak ralkap thar senkhat Tanzin U cu ralhrang le khualal pawl in tangka an dilmi ting 11 a pek duh lo ruangah ralkap lut a si. Ralbawi Tanzin U cun mipi in ralhrang an zum nawn lo timi ka hmusuak vivo thlang ih a tlai hlanah mipi lamah let aw lohli dingin thutluknak ka tuah, tiah a sim. Inn rak pantu hi khuitawk khua a si ti cu a hmaisa himnak ruat in rel lang a ngah lo. Tu hri ahcun laksawng kan pe ih hmun himnak ah kan ret hrih lai. Leh hnu lamah a mai duh hrilnak vekin hmun himnak ah kan kuat leh ding. Anih hi Irrawaddy ramṭhen Kunkong khuapi ih training tlawng ah 2024 ah khan a ṭumkhatnak training ṭheh a si, tiah ṭuanvo neitu in simfiangnak a nei. Ralkap kawngsil suahsan in mipi ṭang sung lut duhtu ralhrang dang pawl khal Tamu pengkulh sung ih dothlengnak hriamkai pawl cun lungawi tein kan lo hmuak ringring a si, tiah Tamu pengkulh Battalion 2 in thu an suah. Ralhrang 30 an thi ih ralthuam thawn panga an kai. Sakai ramṭhen Wantu peng Ṭhohcian Ṭaw khua ah ni thum sung an kap aw ih Kawl ralhrang lam ihsin minung 30 hrawng an thi, tiah Wantu peng Pa Ka Pha ṭuanvo neitu in a sim. September ni 1 ihsin Wantu peng sung ih Khamaya 111 le 120 battalion pawl ihsin Kawl ralhrang minung 200 hrawng in hmunram an rak nor ih Wantu khuapi nisuahnak lam Ṭhohcian Ṭaw khua an thlen zawngah mipi ralkap ṭangrual pawl in an rak kap ih ni thum sung rori do awknak a sosang. Cuih do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin minung 30 hrawng an thi ih ralhrang nunglai panga le ralthuam ṭhenkhat an lo ngah. Tualsung hriamkai ṭangrual lam ihsi khal in paralṭha pali in hriamhma an ngah ve ih ngaihtuah um an si lo, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Kambalu pengkulh Battalion 1, Battalion 4, Wantu peng hrambun dothlengnak hriamkai pawl le Kawlin peng hrambun dothlengnak hriamkai pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Banmau khuapi cu hlawhtling takin lakfel ngah a si zo, tiah a hmat ṭi set ṭi ta in mipi an theihter. Sakai ramṭhen Banmau khuapi cu hlawhtling takin lakfel ngah a si zo ih ralhrang mithi ruang pasarih le ralthuam ṭhenkhat an lo ngah, tiah NUG cozah humhimnak zung a hmat ṭi set ṭi ta in mipi an theihter. Banmau khuapi cu September ni 15 ihsin mipi ralkap ṭangrual pawl in operation an thok ih September ni 20 ah hlawhtling takin an la fel ngah thei. Banmau khuapi lak do awknak sungah Byuha hmu Yet Htun kaihhruaimi SNA Brigade 614, 972, palik le Pyusawhti cawhrawi minung 400 hrawng ṭanhmun an khuarnak Mitti Chin khua ralkilnak camp, Mitti Chin khua, Tawarai Kung, Ongkaba Ting KTV, Cuaikaw Kung khua, Mitti Chin khua Phungkitlawng, Danbuda Sidawr, Bangkalu Kung, Nayaka khua, Settaw khua, Cuntawng camp, Banmau khuapi Byuha Kung, Ongtaya Kung khua ralhrang camp, Hluasin Kung Phungkitlawng, Banmau tlawng inn le Natala ti pawl an do ih an laksak thluh thei. Cuhleiah Cawngle khua ralhrang camp ihsin raldo ra bawmtu mawtaw pakhat telin hmunram nor ralhrang pawl khal lamzin ah an rak kham thei ih an mawtaw tiang an urkangsak thei. Do awknak suah lai ah Kawl ralhrang lam in jet fighter hmangin bom vei 10 lenglo an thlak ih drone pawl le ralthuampi pawl khal an hmang. Kawl ralhrang kut sung ihsin G3 meithal zun hnih, Uzi meithal zun khat, AK zun khat, cerek phunphun 12,876, 120 mm bom 28, 81 mm bom pasarih, 60 mm bom 14, drone bom a phunphun 100, RPG pukpi zun khat, mithi tlaknak bom 83, naivawl cerek 702, inaka bom 51, pal bom pathum, hmaisuak bom a phunphun 20, fiber bom pasarih, 9 mm kabai cerek 10, cerek bom phunphun 29 le ralkap thilri pawl ṭhahnem zet an lo ngah. Cun Kawl ralhrang lam ihsin SNA ralbawi pakhat telin minung pasarih an thi ih tualsung hriamkai ṭangrual lam ihsi khalin paralṭha paruk in ram le miphun hrangah an nunnak an hlan ve. Tu hi Banmau khuapi kiangkap Suichawng khua, Pinhingkha khua le Tayakung khua ti pawl ah Kawl ralhrang le SNA pawl in ralkilnak camp tuah in ṭanhmun a va khuar ih a tam sawn cu Banmau peng sak lam ih Mankung khua le Anautaw khua ah dungsip in a va kom. Banmau khuapi lak do awknak cu a hmat ṭi set ṭi ta Operation Commander le Kata pengkulh Commander pawl in an kaihruai ih Kata pengkulh Battalion 1, Battalion 2, Battalion 3, Battalion 4, Battalion 5, Kata pengkulh Pa Ka Pha, Banmau peng Pa Ka Pha, Ṭhicai peng Pa Ka Pha, Kata peng Pa Ka Pha, a hmat ṭi set ṭi ta NCO, Kulam 1, Kulam 2, Special Battalion pawl, Number 1 Pukpi Battalion, Kata pengkulh Pukpi Battalion, Drone Battalion le an ṭuanpi dangdang pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si. Kawkareik peng do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung 30 an thi. Karen ramkulh Kawkareik peng Inci khua ah ni 20 lenglo do awknak sosang ih Kawl ralhrang lam ihsin minung tampi an thi. Phungki tlawng, tlawng inn le khuasung inn pawl pehzom in an nawk kang rero, tiah Karen thuthang hram in a sim. September ni 20 le ni 21 ah khan Kawl ralhrang le KNLA ṭangrual pawl karlak Inci khua lamah do awknak sosang. Kawl ralhrang lam ihsin minung 30 hrawng an thi ih minung 20 hrawng hriam an tuar. Do awknak sung ih thi ralkap nauta le ralkap thar ruang pawl cu ralhrang in an la duh lo ih ralbawi ruang pawl lawng an la. Cai khua thlanmual ah an phum. Hriamhma ngah pawl cu Phan Ṭawngkali sizung ah an ret. KNLA ṭangrual lam ihsi khalin paralṭha pahnih an thi ih paralṭha panga hliam an tuar. Ralkap kawngsil hin ralkap nauta le ralkap thar an si le ruang an la duh lo. Ralbawi ruang pawl lawng an la, tiah thuthang hram cun a sim. Karen ramkulh Kawkareik peng Inci khua le Cungbai khua ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu DKBA le BGF pawl in lamzin an hruaimi a si. August ni 30 ihsin September ni 21 tiang do awknak sosang ringring. Himi Inci khua le Cungbai khua ih do awknak pawl khalah Kawl ralhrang lam ihsin minung 100 lenglo an thi zo ih hmainor thei loin an hrat tang lai. Curuangah ralkap kawngsil in vanzam le drone hmangin nasa ten bom an thlak ciamco ih phungki tlawng, tlawng inn le khuasung inn pawl khal hmunram nor ralhrang pawl in an khuasen rori in an nawkang sak rero, tiah thuthang hram cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.